Hari ini saya sedang berada di kantor Kecamatan Jatiasi, Kota Bekasi. Sebelumnya, hujan deras disertai angin kencang telah melanda Kota Bekasi pada 14 April 2021 pukul 2 siang. Di sejumlah wilayah, hujan deras juga disertai butiran-butiran es. Salah satunya di Kecamatan Jatiasi. Video amatir yang diambil oleh salah satu warga Kecamatan Jatiasi menunjukkan fenomena hujan es di Kecamatan Jatiasi, Kota Bekasi. Butiran es yang turun tersebut hanya sebesar jari kelingking orang dewasa saja. Tidak ada laporan korban yang terluka dan laporan rumah rusak akibat hujan es. Pas hujan tadi malam saya dengar suara klotok-klotok, jadi saya terus keluar ke depan teras rumah. Saya lihat banyak butiran es